ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege yende yomobirega abutwani nekero obuna konya nachikire gukumanya kero turachikurigereria egati ye bitambukiro biribiranya kwimukirwa gose bigendete kwimukirwa na omurae buna bono tukwanira omweshimiwa Steve Arika kurase wadi ya Ibeno gotoka ya Nyaribari Chache County ya Kisii egati ye bitambukiro biri anyari kwimukiana muno kurigereria baria batari koinyara ase chinsemo gose ase wadi ya na boigo abatakano na kibakonyara gosirwa na boigo nonya na bana abake bagukina bono na kibakwa barigererirwo na boigo na ki toranyare gukora mwanya gitinge ebe enchira gose ebe asagia yokubwaterana asikira alingana igo mwancho murigereria chinsemo cha Facebook YouTube tonyore unyara usanga na itwe na Getembe TV mheshimiwa good morning wakiri ndo TV na mesete Ibeno negendete komesetinda ya Messi. Ay manyete to kumanya gusene mesete gose nakiere lakini abantu mbare manyete nga Ibeno estimanera roro abura bubwa muri kiraro no mbogenderete kumwe tole developed we are developing togenderete igo kending ki kiabe bene kenene mbono gerata buka ya mbio bono sana karibu nande nkagirete nga kore nkimbi yore asekwaro abantu mbia bare sina abantu mbia bare nande nyeri bageli kuba kwanya kwande kore Getembe TV tege abantu baminto mugwansa baba Ibeno nde abantu bako ba Nyaribari ba Gusii na Kenya ngima kwa ujumla kubatenga bwakire bya anima itenga Getembe TV ne programu yetu ani yanchire baka jinsi chama ikotogoteba bono ngita abandi bararire lakini mbabegete TV muturogoro eno kubatenga bwerire bya mukunya gutorigere kurwa Getembe TV mbona sana akaribu elita kerekende elitare aho beide abange mbanarete na wante Ibeno na ndambantu mbaro abandi babata makong andingo sira bare banikuru bare no bogima bole bo abantu bachimareria igonto tabanga Ibeno mbiyere 100%. Yes akino nya tabanga nyasaye naro anande te gutulinda elietaria nego nkorko Steve Arika igonde omuntu boko gwe wadi Ibeno goso mwamsie we wadi Ibeno omuntu boko asike mujimiwe olero kero omuntu boko manyete gibos n'abantu ba Ibeno abangete gas tingo korakende batarantebe kera ntobwatende kuma public participation onyine para korosia igetacho na baba tebanga torosiri igetacheke njina manya kuimo kikeli bateba na kerenta assembly naranga kiabe kirwe budget na ira na bategetacho kilimu antebi korosi kukere igo ngebos ninche gosena baro mbali umuntu boko naye bono naye oko minyoka kwa barigeri ali evobwanerete na ekero tugukwanira abari ba bwato konyora wense na boiko obotaka mbulikira ase asoro kwa Gusii ototika bono ekero kumulikira abona bona se wodi yao ya Ibeno kero kende ngake watemire ko baikanya enteke konsana kumanya ingoro mutaka mutari mutaka nabeko konga kiagera no yokagerete nabwate yakwara jinsa nyogote inga tata mwanone ichini jironi mbwate ngombe yere sikagere ya sagari ona ekero ruchi nabwate ngombe ngombe hisagairi lakini rinde nande mbale koge na maiso kwaranga baminto abaya baminto mbalenze ko bwabande akiki to ko bwaterana to baterana na bachivu assistant chief community policing nyumba 10 na abantu bandi bakorega singiya bakorukunga LT promoters ose frontiers bagwetekere kenyoro banyago cheki abantu nakibare kupima pressure ona abuna batebanga baminto muchoyo akintolense lakini onolense mono
yagera twaranga inakitoko waterana lakini rende maite tugukura butaka ora kei na ko tema ko baguswani ke bana gose kubogolera ni misigo ya nekiro okotema gusangana ba menyibe wodiebe no gose bali kwa bere kugutarera egati yeme chanderi ba ukwanira gose ingana kiba watu kiri igoro mono ekiagero butaka ngo chabura se chinchira ao chando kiro muntu butaka mbore awawo abandi mbali okonyora atabwati no ni nyumba amenyete mama mumwa bose mwa bayiboli tabwati kindi gyonse lagati no ni nyumba yae abandi barokonyora bategete gosoma kibasi cyabulire bakwirwe skuru abandi bari bakolete form 4 buya kibasi kabura bakwirwe college guse university yes kigara bano bunabo banda konyora bategete kugenda chikosi akitu anyora buna bono se kugenda Irungu Polytechnic na Lianga Polytechnic abana bono bagosoma igubosa twete mugabo nito simbarati ngayaya banta baigana kitoko kore kiagere gasi abeyemo Polytechnic kirande county na kitoko konya bono twagamba buna bone kerumana kugenda Irungu yes achole chikosi chiro bagosoma igubosa komenta nayo nabandi tuapatina serikali yo mugabana simbarati mbapatana na Kenya Commercial Bank bakalenta soko somia bana keroki ni county ngima asi Polytechnic chichole bana bago chako pole course bali bago etabia bago no ne tools bago chiko chakera chigas yes igo ubutaka negentekene kiagera ndinaro kubato butaka bw'ikibesa butaka bw'ikisemi butaka bw'umubondo butaka bw'inyumba butaka paka bw'ilingana lya Nyasaye hono igo awuziringana nguchira yara ko ngagi kera abantu abangiase okuborwa butaka bw'ilingana abange etimu nyingi no ko very WhatsApp group yemo na ekero bono tukurigire aba takano ana muno kero kurigire nande naiguko tebanga ritukiriga niryo gucingera ntobwate ritukoria chimatatu tarehe 23 mutinyo yosta igolde International Widows Day nerituko ababuraka abatakano bakonyorwa lakini abone Kenya go South Africa ndirikonyora binte bimono yes na inchesi njirituke ninjina matukaya nkoranya bwatiande twinyora ndukora twatari tukoria bagaka twatari tukoria bangina tukoria abantu bali ba bwato burwere bwa HIV twatari tukoria bale mafu ama tukaya naro mono Kenya gikunyora make lakini bono buna egodi yebino na temire kogenda kubanyoria mariti kiagera ase manifesto yane njabwate gintu kyo koteba nge Biblia koteba abantu bane bagusirwa sinjo gutamanya yes ono kumanyuko na kukokomo kiagera no ni maite na kwabeire studio gospara beire kwanya kuigwali tukiriria abatakano aligo serekewa yes igase tokoteba nge entunde ntangani into serikali tukoria Jumatatu asebe no mission aba buraka na batakano bonse baicho basomigwe kiagera tari batakago sabatakano bonse batenyareti lakini naro konyora bago chanda guseno muburaka guseno mutakanwa mono mutakanwa ukweru mugakoe urubulemo tako banyasa kogenda aina rara manene sana okweru mugakoe bamura bamwabo bamuserie bawendena kwa mutindeka lidia kule baza kumubekera naye kwa muitete naye wakorotekege yes ogutindi kwakoragi oseliwo egere nabarapuo mbabwata mabira bakorera nonda serikali kegere ikiombe ky'ababuraka ky'abatakanwa bwangu ekoligereri bwa ritukerio ntolenta abantu basomi igoro ikiombe nakibakora register to akwanire ne ministry ya lands ne tomo
muntu abasomi ngaki bakonyora no ni bintu biria mwako yatigire gusi kwanyora omuburaka omungino yosirire nere kwanyora nkurwaniriri bwari lakini mono rindi bali baingire mono naba swati kero mugako bakorege asirire kunyora obekirwe kego bekirwe kwanyora selibu yes bakolerwe semina no ina batakanwa gusaba buraka babwata abana bare youth ekibakora ba benefit kuru uwezo fund mashirika naro agokonya buna bono ndiro lya safco nabarabo kwanyora nko konya bali lakini kubaikira nchira kibakubaikira uko batabaikira nchira kibakumanyanga youth mbatakira se uwezo fund nchira kibakumanyanga ebyombo mu cyumbe nabitagete nchira kibakumanyanga serikali nitagete ebyombe nuko bayirentera se semina egere basomiwe nabali bamanyite igoro y'obumanyi obo na se chisemina chinga kimogote maro ko bamanyanga chisemina chinchiraro nande ba convincing ne chiengenjo mono anamono go chase bare Gisemina wansa bunabono twakwanire kurugeta Embe TV. Yes. Mubara kotegerete n'umutakano umanyire ntubwato umuyegata 23 ibeno. Ntubwata aba chief na stand chief tukwaterana. Chikanisa community health promoters. Yes. Abatureti nkonya goeta bale nande mbono igamba gendete kwa register. Itukolia mambi na lilio mole so kwa register. Tumanye ingamba lenga bale. Egere kerabachire basomigwe nande babulia amaswali na nekero obono ebitambukiro bunebiga abemokigwe kero kinungo kwanira ababuraka nabarabo ncheranere nabarabo bagendete gusirwa bono manyete one utarasira no kolenta omanyinga muchando kyabwate kyagera naro konyoro ubate gusine chombe nitakolendera umuntu agiriga cyamwa device nga chombe nitagere gusibibwo gusikoirwe tibu takomanya naro konyora batagete counseling uno mongino yakwete neraro chenga bono bugima mboyo yes nabate kirigento tatiga bono ukwirana na kulinga bono taruchi maiga batakena abantu bagucha babalemi babanyolia abantu nankure pipe abantu barasirire enseye bande batigiru egere onyora stigma yirana igo no bo sikwanyora no mongino mugako yasirire kwanyora abandi bachakire kunywa marwa bono ngakunywebe nero nyoro saliri bako muberoye igo n'abantu ambatakega abantu bali ba kubasomi guhitira obumanyi n'abantu balebuya mbugo semiki bakaneti anomono ekero egutoka konyoro ngaba boraka gusabatakano abagekero batigaire abantu bakubacana abantu balebuya nchira kibabwanete gusomigwo omuntu olebuya onyara kwene kengakero kenekero omuntu atigirwa asense meyiga osejirani yawo gusumukabo murogo tigaire atabwati omo gaka nchira kyaranyare kubekwa biya no naba balebuya mbatakire batebigwe nona semina nona chikanisa kyagara nakyo konyoranga none bibilia abantu ebibilia kwanite maramange yes n'abatakanwa tobike naba boraka umuntu kubategia igotegiri Nyasaye yes uchima kegateba nona abana babo bono bali batigere Jovan nuyo kubakuna igokunire endolero ya Nyasaye igo naba baturebuya nitakire gote ibintu byense eirango naye wakwa yes umongno utigaire ngoseri wali toro royo goseri gukakenera bika naye kara swango ibikoro tebyo igo nabande kero bali biyanko nyakonyaro bali semina osami bali kuri radio kuri TV kandi mutanga inasamanga nayo igo na tungo kule rubale bamanya goteba
yule na matako igwa tiga igwe omweshimiwa guskare kurwase wodi yao asorugongoriga rwa gusiikira sekero twarorera bang'ina bakoba bagosambwo kero kenda sugukagerwa koba unanigo barabaroge engane yaberige kolete bichembe yegesa kugyo kyomugusi uchase bisa kubinde kera sekero naki kyuma itindiro konyora abande ndokonyora abana atumwa abagwaterori lakini tatagiti bagendi baguchi gukuno bomani ubaseria bona abana bakonya gusaba ndi tata gukwa tutarere rori batimbaya isokwa riri akure bakorera matanga kumbe rori yarenge yeruni wanyora abanyene bakoraki bakwira Senge nsomo kaka takwanete. Senge nsomo akonya tara akana akoraki akole. Taba de tegari gonko bari na senge nje bwatero litindege tiyaru gunde tekoranyerende akoraki ekole roni. Lakini bono barabo bakonya gotebanga inaki. Wanyoro muibuli natugete metemenene. Bono na bana bataite konyoni. No muibuli ga ukana ngaya emitete koraki tekokunwa wanyora abana batete koni ubuli murakino muibuli ga kanete bono kagotire baranga bono te bamubekere nga nomorogi egera musambe baonia mali isikoro nga basaiga bangina bali nabaka basambiru orene kyonyora nga muntu batengana ni muntu tata chage sagukene kyomorogi bantu baseri kupi wanyora ga bu muntu oneriwe muntu bungakoreteki menyeto igono wa advice abantu baitunga ndite yobwatege ntago pimera ngoyo nomorogi oyo tari morogi yes kiagera no ina abantu nindi mbara nabagengi nono mugusia goteba morogi ataragwita omogengero gwitira abagengi bagukune bitongo biri mutu igo no gotebia bainga bole no tigeru kisi counting ma tokonyara no tigeru getembe TV ngabono nae gwika bono nayoro tokonyara no tegete cameraman no tegete umuntu we sound ibinte binoko bwaterana igo no ikago tiraro naroje gento taroje wama konyole kerwa muitire bakagete nalio mulembo gucha kwanyora nali imichando nande ekomenta yes na twabere tukurigereria kiro kende buno mweshimiwa na bego toka watumire timu yao egende ground egende ari kinyoro baina na malieta y'abantu bari kiro kende bakanetio gusiro kwa ngenjende lakini yatoka abaige timu yego gutuma ose abaiga buna abagambe bari bekinyoro bachire kwanyoranga umba bwato gwanjereria gete ose bagweta chinga chinde korengana buna baba manyete engana etimete ose ibino engana yega gwatemera ko yegwa ande kero gutuma abantu you know abagwatoma imbaria Moses babeta advice tingara abantu bagubwatese no yeso monyene na bata barokiwe 12 bali agatumire lakini kero kwa batumire yes na inkubwatiori usaba gotebiki cyabere kogera ikinyoro nabura gwatumire umutureti baita ine family gete ekyo konyora onye baita ine no mutureti community policy gnero chikani sanchiro elite promoter simbaro n'abantu bali to kutumambaro igo to gontebinga ekinyoro tari monto amokubatebi gakirinde oyo taikeretu katembe TV ya mutebi igo chinchera ne chinyinge abantu bakonyora report ikogera tari monto amogotoma ase kenyoro ugutuma abantu abange egente kigakire opening aki umuntu namaetonye tari mubaraka kusoma utakano meeting ine yababuraka ne yabatakano tagoja kwekora mubaraka achaiche tagoja kwekora mutakano achaiche nae kwanyole information toko teba ngai bono tuli mubaraka tuli gotebia
oyo ro mutakano akoreki aite ebi ne bintu to kubogolerania utatigenga ne mo gochase abagambia baiga gose abatiniri aba ikiagera kero kino ngochoro ko ngenda agera nkoena no yale ngase gete gusoko sira abana ngusiro balenge ocho ko ngo mutakano gete era ko gwekera ebintu bya erire pono asaba kandi bali to bwate yes abande mbere bagotebigwa inchwe masomiwe aganyitenga ingi kyalengo ukoigunga abantu basomigwa baigwa ubusi ochaka gukura nga bono banento tebiri ukoigunga mo irikende masomiri anganje namanyana kintale guchiro mbiyantagenda ali binte bitwarangiri gubiri byatunyarire ntiriko kora kende iko abane mbali bakonyora information bakonye obolito kiagerora nga kinguchi gukora nabone myake naga ikamba nchokora kinguchi meeting ondogo cha bakometenga haya twagenda twasomi bubuya igoro yobutugiwe chingoko yobutugiwe abana twatena kubakwata siguno ne pasali no nin otebanga yaya nchena gataki namanyiko igo kwanyorire kwachikirwe kwariganiwe inchu wewere kubakotebiwa na umubaro obwa bari abatakana nigo rigoro muno how do you go about it kera bina bono iga ase wodi ebino ibale baitanire angeri beyamo abari abatakano abari abali kwanyorire china bali nanyorire bona marietabo bambina litogusika mbaringa bare torenganaki bona kera bachire nari rimba kibasomiwe mbarwa abatakanwa emyaka emeke mbarwa eregatwa mbarwa emenene kegera okugani ku emyaka emeke tari ku mugaka usomongina owatirake kuboyondi igono gotemanga koranga kero muntu kyaro kugania ku mwana oromo takanwa se emyaka 20 tokonyoro mutakano imyaka 40 kitabautinchiro namagani garo ao nogotema bono kumanyanga barenga michanduki because ekaro kulikyo gokonya gwekora manyanga kai ogokonya nani bantu ki ogusabera kera bachiramo le kumanya mechande yiga nento kuba tutumete account twanyoranga na barabu inkibago bagwetera kegera buna bono konyora buna bono litukoria HIV muntu taraikaransa na bumanye challenges bagwetera na bura bayire bobe kiagera wetera experience karna barangereti karangeri nabagambi tokaikaransa tukubaburia challenge kimubwate challenge yamo yateba tabakeka gosana ni tubakabagambi yo magateba uburwero ubu ndiro gwika kwa iwumura amena no muntu busayigo wono wetero burwero kwanyara kwaramira umuntu konyara umuntu ari bita bone kero kwaramira umuntu gwakana ne chindoe ukominyo gigo cyeseri iki understand tinga kiza chine nchirego ika uburwere bwo control igo tabo umerete bagotebi challenges chinde bagwetera ndiro konyora nga no nyina mariogo aliawika akaboboga utategitiko kulinywa utawe ko barentera abantu bakubasomye kariya abero boga nande inkyakoria iposti ehamu ya mariogo gali igona kinago tebinga challenges ikirabaho nakiyakogera matuka itokorangeri bali bausikanite egerba basomye gwetera inyaki obungaini n'ekisemi kikuligwa waswana nagawe nase abasubati abake kiro kende ayekero kuligirira kwanyara ng'abasubati abati kere ko babatakano ebe myake meke nkwate wana bogo dokonyara chake myaka na wana bakonyara musubati mugako yes buna barabu ekero kuligirira mono nchira kibarabu baranyare gosiro na kiki buna bone kero buna bantu na bantu bebyombe ndiro musubati omukago tigara
ochaka gusigasige ikinyoro kurigia basacha bali bale moyo babandi kurigia abandi ikinyoro bamurinde yagi ngano kurenda urigia bange obo muchande ikinyoro bonya bakikinyoro gitete gukora kumuita kwanyora no mutakanwa lakini utebwatete buya abono na semina nchitakere kubanyanga ekerwa kwereru naki okwebwata buya ase kenyoro kandi no kwenya kuminyoka koligi gusemba sacha bande banga bange bagosire ababono nabo ko ba device nga ekyo konyora no gucho no nekyombe ekyo konyora chibase chige chitabwatie probite nyinge na ye kwigenda likorwo ikiagera almost over 50%. Kerko abirigo sino mo takano sino mutaka nyasaye okoni kera nyasaye nakane denga tiga ko bankunera abuna abane bono ayonye koro yo nyasaye lagi naye go kumusana kwegenete ebinde nabo bikoigoka bono ina bagote una bono kwa omugako achiete omutenerio tigere gutenio muchoyo nyasaye ono yo tamotebe tinga nyasaye naro and understand abonera ko muchando asekenyoro so far no bwate timu ya ekwana na counseling services karuna bone meeting yigaye tuchigete mbaro bagocha na gotenga no butaka bo counseling mbaro yes igo monto meeting teriko bangane meeting ngorangeri ngabataka nabataka o baterari o bateito sabe tokende ngosomi go bale kuru monto agriculture kuru counseling inero nyegitali mbaro na abantu bebyombe mbaro naba bakurwa chibesa mbaro igo bagotebanga asense yekera mekamo na bokonyora ikera abantu abone 1000 wiketu kinga kiro muntu abatokwanyo kunganga amaswali yakubuli neiraniwe bitukere mbibono sana ekiro kumurikira anemono bunachi dispensary chire ase wode yao ikiagera basubati abange ngotokorenga na ubako lenda abana babaira sinyagitari kiro kuri services chire basic ngo chinyora bali aroro na kitogenderete ku improve ntogo tebanga nkonyora bali 100% kiagera amariogo na kete na ekiwango kichinya gitari yes nkire ikali bone ko benya gitari na bono ebintu ebi no kugendera bagambi balengo na nyota sebe ikire gitari yanyamago nchu kanye bwatero nyitigeri moto ase nyamaningo dispensary ikire nyitigeri moto bura bono nyamaningo babwate bakongoro na mariogo nandi nabanyagitari mbakete mbono mugabana namba veke advert dokumenta chinas chukurwali kegera komenta na yo ni machine nchikete nke unabono nyamanengo twamenta chi machine nke namariogo na chamentu na hende mbatagete Mary Ward ni yo twigwana ni echarosiwe nyamagwa nyombonera kwa nyatagire kwa gaje dispensary katigera nchera negenderete unari kendo mbagwato muchando maternity ward yes nera nkorosiwere ibeno elebo fo nero nerieta lakini bono ya chakire ku improve no mo governor ekerachito na rete 50 million chukuche kuchencha enyagitari ebebuya ase nande ibena bwensemo no tobwate MTs ya kwamete semia keons arantu agamba no mheshimiwa Zaidi jana agatobekire 20 million nero neche erosiwe ige ebinte biga no kogendera na kirango tenga ibe no ntoratigera ntogenderete na abandi bagotokonya sibeno aba elite promoters kira oyo munaire family yabantemia akogenda onya gupima pressure onya kororanga inaki
bagenderete abaro mko bakiranga mbiye muno igasi bakorane utarikanya gitari igo ibe nonto bwate abantu bakoroeta banya gukurigereria bagopima pressure bosa Amalio gomba bwate na ba amalio gomba bwate lakini aya makerere buna banando chipenikira si oikerenya gitari bakonyora pressure ire iguru bakurifagenda nya gitari bakonyora tangi no bwate amacha serekirimba bwate bonte tere bakurutereme aite binyinyi igo iginte kenene asebino mukurwani na kitoko keya marwaire tali na kitoko guchita tere chinyinge na kitoko akachirwa chinya gitari chinyinge na bagweta bande ba device ko nyaro muntu kwa mo enet achikwe bisibotuko chombo nchimoroma orara nyoro umbuteyo onyimu kugitira chikabichisi Owe kageticha uwe komo tenga ya enet yiga igero asogo kulinda ayo monyene tokora ki torwara igo naboko nyara go tebanga mwanyare ko take a step as in terms of health no intogenderete ekogera ebinte biga ne process tokuboka okoreritukerimu no genda history no nyige tembe tv kare jagete oyona yari kubwata town Kiumbu Kericho Nakuru Nairobi bono bakayachira isiko yenze yagi tari babegete tukulitangani nali yawatete na development ne process egenderete ne into ngobaternatore arengo tigeratore na kinkora tebya abantu nga magendero tutakitiriyogi na inde igagwe kwana toko genda samatanga umuntu akwete cyakoteba nabarozarite pare nabagatere nyagitari ndakire kire gukorekana bono ndabora yo bangi bakora lakini rende aseibe no mbamanyite mote tebe no ngaki inkyo kogendera atebe nkwarosete para ni para kero kwarosiri yekwanire okuiro rebin onye kwarosi amaje bantu bali kwarosiri alo genda usina matanga wateba na rosete amacha ikiagera abantu banyore amache banye bastanike igintu kirio gukora igukigwe kwana na maene na asense mo yechiseme timetinkiona nyare gukwanira ro nemono kiro tukurigire sengento na turigire yabataka no turigire abana bataka yani tukwanira obutaka tukwanire abagura kana batakano no chiseme ndi nakyo kirigende kyagera mali mabulire obuli moratero omwana ono nechiseme na naseme tenga ningo konyororo umuntu arigiretie computer kiagera abantu obike umuntu isiko obate computer ogwakano na international obike no muntu nde ogwati oroko otebi umuntu oyo bwomote ngwakanwale no gwe computer ngwakanwale otebi umuntu ngwakano gakochorero oyo bwomote neraro chokorire gasi gwakano lakini yewe computer wakano chibese chinyinge wetani oyiga abantu no kunyako batebinga masomo tabwati bogotu genda no nying baibuli bambanya to kwena mfamfo genda chikosi chama goko kubeka estima kubeka amache akiki konyora chipolytechnic chiro akunyako somia abana baito abange bakinete bagotebi kunga chipolytechnic chiri cy'abantu abaliri mbona abantu nyako batenga ya polytechnic nabagokonyeka kuruororo abantu basoma nga somo eto chikulikwa ikintu kiriya saeto mutu yenga soma eta chikulikwa mindset ilitira chinchinga ki kalirasima osobisyo munyiko kogenderera igo togenderete no inkubwatira na tore na bono Safco Foundation Safco Africa nibwate program gitingia sana abana mbaroko nyara nande babwata abana nyomba single mothers
babate program bagukwira kubwata omwana bagwakanira omoreri kwamanya kogende kosi utagitira anga kuna sole nande bakana uri gukobundisa naye kwa bundisire mitinyi tatu kwanda wakora amatem wae kwa certificate yes igo amangana yekisemi wekorire likurwa enasan mpaka bali baleka nakenke serikali ya karantire no nyinkumba rero abantu bachenchi no ni kibesa ba retirees naba bali 70 chigoro wika akanirwe simi wiko montaro lenga naki agosomi gogo somi goni kisemi igento kekenda tarioka ande torigenchira na konyorori n'abantu bande n'ababera bari babera abanyagitali bari tagire barika nakitoko meke yusi abarabu bachake wadi baisi abantu banka ekogera abande bakagire nka kuwa kora standard rate yes igasinga ne pikipiki Antonia chisemina pikipiki tali ero lichivu ya mangana ya masomo yes imbara bina badia ntweni kali chase wadi ibeno professionals bina babo mantumara bale bina babo professor Ericho Mwenga ole vice chancellor ya Open University tuwate baka chairman ya Kenya Ngima Tony Mwanza batene the innovation ba professor Keo professor Aaron yes banta bons ko babeka turamo ko senturamo koranga nakiba ko give back to the community egere ke umuntu akonyeke andi ko basabanga oburayo butari bwe family yes tari ubwa Steve Arika umugaka Arika usomungi na Tabita ikinigi ntukiyabana inji bakoete otumie kolenta abantamu unabono ibeno na India sichisemi abagakambaro bakugayana bagosomi gune serikali ngagiritenere mebetangaine mwagenda mwagambe ikina abagaga bagosomirwa bakwenda basomi na serikali oiwe certificate bakugara una chairman ya Justice Nyang'ech mbaro baba Leri babu Nyang'au bamaranga apeli paro bono iga nabagoche koti ebina biri basine na ibakogamba igo seminji bwati moelio na ikiungwa go keriande nga ase kirete ase usenyari bari chache ibeno nere tangane yabundisire bagaka buna banya okugaya nebinto iskoye koti okugaya nebinto iskoye koti ekine esharire bo ikona barabuna bongo batebinga biyamono na abandi bagendete go join asama samayo tie basoma igo gosoma ngobwati omoerio na mangana rende nakikitoko tebanga kotematore nonye county bandi batagiti county rupasaris nto achipasali ntakere korugo konya saba na batari kwenyara ndo achipasali mujumbe nkorwale yes na mujumbe nkorwale mugabana nkorwale amasirika nararwa korwo none gwimenera punkorwere kogera lakini no kumanya bantunga ijoli form abande bakumanya ekero chikuru ura kubolinga ngangeche kia igo kirene responsibility kiro monta sale kenyoro otebyo nyonyolire abali otebyo abande musemye asemyo mwabo yes na nekiro tukurigire asinse mo yende bono ase obonchoreria abantu abange no bagote mukorigire ase obonchoreria narora amangana ye street lights imebe no meteka babuna ne surprise gocha ase abagusi abange kyagera okonyora chichiro nchiroro okonyora chire chinke lakini nchire gokoraga ase bakekera bwairire ekogera imechando buna ibeno ntubati chira nyinge kyari chire yamebwato bolemo ne chira ya nyantrago abo twabekere chitaya rabona nera bete botuko twagamba no mushimi wa chanda ngorosi ali chire nene international government bangi na batari gotwiru bakwega maime
na hende ntwakwana nechirende nagambire n'aba nyabisabo igalia bara babwata malemo batusukira keiga banchire ngunya kugamba tore gwetera ali mugaka naro konken naro familia onkobo more familia omwe kogenda batigere tobeke chiro yes enene ase jiduka kyagera igente emechando niri mali mutayo no nerige namba tagite chiro lakini bono nebinte bya serikali biko bibeke asobole mu kuronga common land yes ntwagambire ne committee erigena kubateina bara change no nebesa tubwaterane abana banka babwatene turigitogolo bole mu bakeiga ichire chake bisaba ntogendete na yantoro ntogendete igo chitaya kyarango teba tuarenge nga ibenemese te komesa kirige sunte igo ntogendete kobeke kogera nyantoro gonchiro nyamawa tenga bia sa nyinge na rotara bekwa no ni beno kuri nyantoro go pato trabekwa na rariria se bakorukaria maranga bado ibinto uchomo sasa ali bado nyankororo bado nebinte ibindi okuri kinande ngoira libageri Intervene Safaricom Foundation in Biamona. As na request ko etero musani ane isawae tante habitacha ta kwana nawa bancha pagato 55 million chirosi a model school asenyangoro primary etaguru chake bia alose mangana computer alose staff room alose braspi nursery eskuru engi mabake chikoni ebakaka suguri ya igo aungo tenga mbiamona semero biba gende tokora igo no go promote mangana HCM na HCM na bane mbaro babwate chitalanta umuntu arabwiye umurori onye kumuragiri no go tenga umurori oyo iga onyobekige nabokoraki naboko agent o mobeke amo motel no gotera na moja no stadium wa kerato the national event motere manyore kende igo ni talent na mangi HCM abantu bagendete ko kubundiswa to bangete no nyina mangana ya buna Red Cross bantaba boda bagende training ya first aid you know Jackson chinge chiko basi boda ikwanya romonto tumiru bantu bamubugoli carelessly bamwire nyagitali nande bamumisa mono yes kogera nabo asichisemicho nagambire na mangana Red Cross bantu bakeba bundiswe bamanyenga nakibao kora first aid yeah ekero gukwanira barai bande kiro kendo mu MCA bunae na igoro ko watavanga gwatemere gukwana ko wikira Safaricom Red Cross abarai mbari batarakire byombe bunebiga nchira kiemo ndabonete kubwati elinda bamenyi bechi wodi chine na barabanya robu ya bunobo amanyite igente ko taraboli chikura ngote byora bande kyo chikubakorera wabeke manifesto yes ule manifesto yani aragote abanga ninkole nabagambi bacholire nindiye mangana donors chine manifesto yani ngarateki ngendete kwikirani abura nyoro muraji oyo tabegete manifesto ngana ari donors igoto kumobekera ikerengeri ikia sare ibintu mbiro atebete abantu bale ko bakolera igo kagendete ko bakolera nande bayigomba mwanjete igo tugucha kogenda otebenga ya manifeste watebete bono digidonas here kiro muntu na kiri kejoro nkebwate manifesto yabo ko yabuno mufano omo MC otabaka osokuru sauti mugirango yes na para tebe mbatagete amagena yogo choka superstar mono ibeno ntugwate magena yogo choka mubwati gware igo ikaba tebinga abantu baringeje kubakorera igoro ya magena yogo chonga ari tabaka na inchaba ibeno ikamba teni ndige dona echikwagacha igo ebiga biko genda enki wataete abantu kubakorera mbiyamana sana otutiga bange okonyora ngaba gochibakira twatwara baraya bange bagosoa bisiari manifesto eri yabo buna ne draft buna barabi yekogera
intomanyite contract yetu bwate 2027 niyo expire. Yes. Umuntu kwanyora watenga weya ngoja 2027 no manyite kwa saini 2027 yokuruo iba wante kolente di ya bwate tenya kumuchana mpaka 2027 ikiagera naona ali assembly itubwate kire omwe MCA naro tenete chisemi naro tenete agriculture naro tenete health gocha biri n'ibintu byoko bwaterana imbaro batari kurigido nas lakini bachori rwange chintu ndesa tasa sempre igo kira abantu mbabwate injira bago umwanje bono munagetembe TV kobekere saa 2 ya mambie montole TV ende tago tanga into tigatobeke una saa 2 nagetembe kobekere saa 2 no kumenga ki mama yetinga bamwabekere usina abantu bakare machu baba request abarabono gwakobi wanyora bali kogenda buna abantu bakateki bakanete igo kira abantu usikere ward usikere studio ni bwate neki ekora abantu babona manifesto yao na management yao igo ayo ko wak ne manifesto yao buna kero murayo ndebo si agenda gukora korengana buna alieteira kiagera bono buna kero kobolia nkora tebyura abantu nkyo chikubakolera nabaro bagotebi nkyo tegito bakolera at the end umuntu obwate chinguru talinje mbalia egera toko chakoroseria abantu para batagita amache namaine toko chaka gwetenga gwa kolire bono for example buna bono ibeno ndobwate kiro sublocation yes nyoro bokongu bwabone para na gisiremba tagite soko estima umaego iko batebinga ya ngoma tenaro seti para ya kirwa nkiego konyo yogesere ikiage yogesere interest ya ninki na soko kusene estima bueno buna bagetiongo batagite estima asinaro ensero egesunte kenyoreke gima yes buna bara uwa bere ba mucho batenga kwaga chire chipara chinyagitari nani batarara estima ya buna bono bara batete mbamboreti batagite para nestima para era lakini para ambiere jaba onestima to koraki to kanda te suma bono iko manyenga ikinyore ikyo ngintu ky'abantu batagite priority ya okonyoro mu MCA ayekero okuligitaya erega aligetikale Igameseti sabo bono golocho ko matenga ya njome sibina meseti kyagera yoko kobibuna nera meseti na yoko leke ayoko te konyarekana igo kira abantu kere wodi babwate libaga yo gokora bune wodi yo itagite kogera bantu mbara konyora bono bamenyite nikinyoro kyabo inkibaganeti na asense moyende timaitenga chi festa ichiga chibusanjire chigo cha chabatakano kwatemire kurigererio rorenga amaine umubaro nore buya kuseka tia bali bako chigo no echwesa chiria oyotenenere tenaro nyakwama challenges inchiro chiko base batakano no nabagaka babaye abangina baitandi 70 years ndiro konyoranga ekirale kuri chibesa ne ketora begete bono no ni chimashine chine chiskani ketora kingeri gokora ki ngeri gokora challenges chindinchiro ubeko mwana oyo mochukoro bune trust mochukoro gando nyakurie beseria kago kane mongina besa ya nyamuso takatiki tabwati igo challenges chinchiro kunyago kole rubale seminars bagotebigwa inaki naye twese chukuri cyabandi kitari cyawo abo kigo kugira yahigo bantorende gakin neri umuntu n'umuntu tutika no kunyagotema kunyakuba inyuringa ekinkerega nabali imbara konyora bayigete bari myaka 80 yes lakini kebande kyage koro ki 50 years airaniti airete myaka mutwe bono nere kwanyora ngaga kinkonye
kabisa namanyite nga bagisangi bae banyomete one kenyole ekyo emyaka ntamanini baba abandi bachira singira baba lakini ekibande yakoro kimyaka 50 koko matebona serikali rindi bono ne kibande roche ata koro mugambi genda ngo nkwakara nkwanire ni cyo challenges ko bachiro nabandi bali barereche sai basaba chitaraika konya ko bwaterana tore na barabu koranga na kigo ikabanye ne banyore cyose cyabo na abatakano bali babeire bagutwara okonyora nga amarange ebina bya marimo bibabwateraniti kiro kende na vota vesemba yekigambere gusota atwale chinguru lakini njira kiyo gotema kurire kwaranga ngotema abare kutigara siriro bari hapo na kiyo konyora nga ebini bingi bya marimo kigo bikoira na sekenyoro kando na mangana yechikoti kegera abantu bamanyite ibinyoro bali ba kwanyora bagambi na bagakabekenyoro na bako gamba eyo nandere nchiringia ikiagera ikinekera somo chachi kwanyora rwete use Mombasa prosecutor gerwete use Mbogere yes igobono mbamanyite abantu bacha kubasaranga obole mo baseke gusi omokogoti gako bange na omoiboli barabumba manyiti binte binga bokogoti mboli capture ati asili chiko yes na kieko garabone keregi kuire na segenka abagaya ni bali banka bakonya igo kande keregi tareka chikoti jitakeire nga asokubwaterana n'abantu bali banka bamanyite naki abagaka bali nabo mayite nga mokogoti mutanginaro emonganero like ibintu bunebi ibona konyoro muchacha takolaki atati konyoko bwatereri na boigo obasemi ambororo abantu banyorere chi title deed ekogera abantu konyono nekero muntu ategeteno ne runyo kwande biasara kwikotoke ko bate title deed title deed no taka konyora buna bono yeseraria family nero ya rubolemo egere amachabe kwa kine keraba ruete amachiko nga boika bobo serikali bagendete ko process etaito etoke abolemo bobo bwe community alafu project serikali maniko koraki maniko bekwa igo etaito ni ya muhimu kegara nande okonyora bande mbaro bata nyago process bolemo kurueso koroneso kureria ai mone kere ikina no kubagana kono no chibesa cyo chikutumia chirichi nyinge kwanyora bande ari kenyoro chitaito diri chirisato kwanyora bande menyarete kenyoro bantu bange mbagwa taito singin cyo butaka andi kusino butamanya na aba bandi tokonya tubwatikende ko tukwemigirira mbaka tunganye kurwetse mayigo chaka abantu macha kwebagera lirio takoretiki utayiyo usabande kera babageru oyo babagete karachire andi bashaka batenga ya gaiga gusolento muswati mutengo manyite ainayo mokobo tware gwatirwange no muiboli ne kibono bekira panyora no yo chagire go changarara nga ibintu challenge chinyinge asobugima no gotema kubugolera ni chirito konyara kubugolera kyagera to kunyara gukora ibintu byase litkerimo Mheshimiwa turagenda se umutima komo kego irinde tokoira natunyare gukora ase chitage kachinge chirevosio Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege
gutera chinko chinkureta eryoki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boy kubyaitiro ne chingake bono Alpha Rise Briquettes na lyuri chiburiao ase okorosia endagera na boy gogwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rise na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatiriuki no nyenerika agutumeka amakemono nende akoira egekakuya umuriro ene kebemberi nigo liriae neligiya amakara ega nigo agokiania kuna chukwemete yeito gose deforestation boigo obuyabono nobo ogokiania gokonyora kwendwali ya kansa Alpha Rise Briquettes na pogutumeka ase chioteri chinyakitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tatarere asumu chibusungu na bogo twakere isimi ase namba 0111 502030 Alpha Rise Briquettes naye twanchete. Silvercare ni nyagitari yekerero asumu chubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kurobusungu guche Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient wasichi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochiankam mbobwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero wose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yokoringoria nobuwenia bwa maisa gose optical department abase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbwate boigo ensemo ya maino kose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy kose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsi pi aliuraganiriwe goetania onsi liguririabo nelianse pi ngwanchira bale umurobelio osha osibali bwate umurobelio osha na boigo nkurike bale umurobelio osha otarigwakanira kinde gyonsi asamange bakresimia se namba 0799747414 Silvercare Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. Enyagitari ya Medford nigo eokuraria okulingoligwa na bayo kubwenigwa gose clinic ya Neurospine tariki 21 mocho mutinyu yiga ogatana limo omoko yiga o 2025 inchuna consultation fee yeshiringi chiri bubere nechimisano ochioka nolingoligwe na kuligererigwa back pain, neck pain, hip joint pain, disc bulge bali bubwate mechando ekerobago tarana gwekumba numbness na tingling of feet, persistent headaches na brain tumors. Tutarere asenya gitari ga Medford Building, Hospital Road, Asumuchi, Obosongo. Tokere simia se namba 0101-001-127. Gusem 0762-105575. Incho liwe amangana yegete kyumugongo. Guse spinal cord. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echokubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa elia manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boigo chips chikoros chipillowcase echo ogorarira
Gaki. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibesa. Chibesa ntabu atemuko, lakini naikire taraja seito, nanyorere mwapo ichi wakali. Hai, bona chibesa ko enda mpulingi ko pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana jisare. Kwa razangu ra duniani. Kaki, horoje paka nabwate paka ebinto mbire bakoro kwa chiferi beti. Chikorozi, ebiroko. Diechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu koja moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili, omukaka jemisi onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo by'ekigari nabo igo ebirugo bya leather gusa kisova seta kya leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuroro nje Boy Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gaki. Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba boli Juakali. Gaki, egotoka alinsali tara chambiri. Gaki, ligere libudango kuanete, omushi omubihili. Gaki, nariri gori kwa sarense, ebinto nago lire gaki. Boi Juakali. Hai! Hili. Gaki. Hili. Hai, ngokongkonya. Mushi omubihili. Kuri tibintu muri mamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Kila nafsi na ita Tarari ogokwa kumwaka oyo kabera mu kansilo mukoro John Mwenga wange umusalasa blockation yaro mwaka bumu Nigeria kerubo Mwenga na nigare ise Bokas Mwenga Peter Mwenga Josephat Mwenga George Mwenga Bonsiba Texas USA CPA Janet Mwenga Kisi County amana Dr. Masese Mwenga ba Avenue Hospital yare sebiara Lea Mechio Veronica Matara, Lynette Mwenga, Ann Makina, Bonsiba Texas, Ronald Mose, Okebirigo amana Dr. Kirbo Ogwaya o Avenue Hospital. Mumuru mwabo Omare, Nyanchogu, Mwono, Meri, Komboka, amana Nyagosira Omweri, Omoro, Machora, Nyangoto, Nyamoita, Kemwe, Kebrobo, Nyambuteri, Ondieki, Kingabi, Bosibori, Nyateyo na Esther. Nigare semu ya Christopher Nyambane na bande. Awachikuruba ni gobare Ondieki, Oange, Engineer Rafael Ogendo, James Machora na bande. Mokoyo ya Lois, Penina, Matagaro, Moranga na bande. Nigare mwana Trusila Nyanchira na Nyaboke Metioko. Isabiara Metioko na Nyagosira Peterson Nyangweso. Yariba mwaba Nyangoto Gori, Elijah Gori, Fidelis Ouke, Charles Monseti, Nyangoto Manyange, Nyagosira Nyangacha, Obuya Amunabande. Bagoba eni gobare Oginga Onkendi, Nyambuteri, Ruth Nyambeki, Elijah Ondieki Amunabande. Korea Adson Matara, Caleb Otieno, Jeremiah Mose, Meshak Ogwaya, Nyagosira Chief Richard Mecheo na Samuel Gikenyi. Meroberi yoko mwenya negendata sinkayaye ali musura kiraritko osangerane kwanna korabe tukuri ajumana tarike mongebere na nyimo tinyugatano ali mu mwako yoiga asegetigiye skuri ya musura primary abo omobere onyagosira oraro siwenkendi ya Kisi Teaching and Referral Hospital tarike mongebere na isano nemo sabuna ko anigwa tarike mongebere na isano naibere mutinyugatano ali mu mwako yoiga asekenyerukia musura Bukinami basi masige west location ase county ya Kisii. Gatembe television na Gatembe FM twarengereito. upande gani siku ile Bwana akija wale wote
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege. Mwancho murigera karibu sana nekero tugendete kurigereria amang'ana aria turingite ane muno tukurigereria enchera abatakano bagendete kurendo gose kurigereriwa ase tore buna ase gati yaito buna mwanya gitingo mwancho murigera kero torenere omweshimiwa Steve Arika tugendete kurigereria eng'ana iyo ase enchera ere eng'ikirano ukigimo yore omo MCA we wodiri ya ibeno me Nyaribari Chache County ne yakisi omweshimiwa na sensemo yende endo chenga chi barasa lero kora chi barasa chikete o chi comment kare chi barasa yo chikete chi barasa chito no abantu bakanyolire amaigiri korwo njeigete abantu bakemincha kugenda chi barasa bagambi baigete bagotebya abantu iguru ya marwa oka bantu bakamanyanga n'ekibarasa ky'amarwa ukende barasa n'amarwa muntu amatenga ningenda abu ngento ngosoma kurona amarwa ntanyu marongi ngochokole barasa kinchokole barasa lakini lero kwakira bagambi baitumbiya muno kyakire kuirana buna kyarenge kyagera lero tari maruka gukwanirwa mangana yebyombe mangana yogosemia mangana yogwetia na magendero na ukwanirwa ase barasa yes igo nogote n'abantu nande kero mwachikire barasa yendo kero konyore barasa umugambi chika kwanyora nere n'abatureti nondo kwanga maruba bere na bagateki na baro kyagera utachiti barasa tokumanya igoro yepasari tokumanya igoro yebyombe na magendero no siago chikinyero ne kyakoba igo na bon togendete ko inkari chimo special buna ibeno anchekera bachikire nkogenda ndororo na ali barasa no konyoro bosembi bonde nonde kero tagetatiga marwa na ndenki mwa muligiri alternative because toko enda te montonga tiga kwa ngamarwa andi bikatoteme ku muligiri nga inkyabonete gukora kera yasere byasoire amanyingeni yes na ase chisekichegenka ngairita ase chibarasa no bago chibakwana mangana yega chisekichegenka bado nchiraroro nchiro bantungurwane gubale ono bantunguitana bale no gote abono kerabuna bono chigenderete no gote byase barasa no montago te bogayan usabantu bacho bakego baenda bagamba ekero yasenyire kyagera no ine bibilia ngo tebere nga mutara ikania sekigambiro karali yango babere batatu barategerera manganayo yes neki kinago tebinga bono ibini bingi birira nase binyoro ekina ni kwini kari chinga bali baibe no mutete ko soma sense moyo bagayan junior school terminane pasari egera bachiko konya e community kegera barabumba bwate chisemi chinse semiche igekaricha usobo gusine kibore barigeri abyaso ngeni ubu amatukama gega gekoro ani ngutantu wetu ngagenda chibarasa chibarasa lero terimaruka chigukwanera kyara nkonyorori no ine abana bari bakorega simbuya sana aba community policing aba elite promoters no konyora na barabu no bali kwa manyanga ngoita bali mecheso gopima chimaredi pressure na bintu binde abarabu kunya ko bwaternatore na hende torolenga ewodi ya sukira urwasere yakogera bintu bibere kerkwanyolira ubugambi okorora ali ase kwabanyolera kaki wogo sinyupi ubutigero ije tuira na magega ije tuira na magega tuira niyo ira chakwira na magega ogende mutwe akibono ninga kagerete nga kunya kutigera tore ya tua
ase atua kiagera inse y'emyaka ey'etaano akionye ko gukora no kore na ronye to gukora yara koire emyaka etaano no pimire ng'aye nyo kwale gukora aba gukora na nto gukora na ekero tukonera abasubati abuna abaiga abatakano konyora sichi bara sabune chiga abuna chika asemega yechi kanisa emega asa abantu emesangerekanere koranga kero kende okokwana eliogiri abondiri kwigwekana mono ekero go compare go se kurigererie ebintu biri bakoreze mbiri ko chibya murekero mono eliogi maite nabono kubwate eliogi nsaye na koete ikiwangora akeliogi yes ekogera na ngoira ni ese pipiri kidogo ekero yesare goeta abantu mbari babise to muko uchiare ngatara yese kera goeta ekera bamubisa bakeba komumune ko sibomonwa yesa agakeliogi kurmaga yesa akabolingo nguyu kwa keliogi kate yaya oyo konyobisi takoraki tamorora iko nichibara sechi abande mbale bakora ngabono ninchankwane ningokonyigwa gusese ncharo murakora nga umuntu komoseri nenyarete tiga bamanyenga nyasaye gale nsemo yabo tali aso umuntu yogo korete kwenyarete abande nabokonyora umuntu nyore mechando tari goshya usondo manyete kwanyara abandi bakire bengentre abandi onya kwemurungana nyomba tari kukwana yani abwate okwegena kulinga ninchankwane muntu yora koraki omugambi takonyigwa ikono kote abantu ngakugwata omuchando onyine kikonyoro onye mokugwana no assistant chief mu chief naro onye mugono mu chief omuesisi naro ibi wango mbire kogenda utatigana abantu bagukwa emyoyo bwango kiagera nikoro mutaka usomutakano usentakano ebyo mbiri abantu bali abamunyesaye ago chakera kubama berabo nalo ndikora sinyasaye wabekire ekirero muntu tayora abetago tegera igono kubatebinga kubato muchando share tiga kwena chera muntu taba ngoyo mbwate noyo nenjebeka nintabyone tagongonya tiga nkuno muchando one kwana nabakonyoranga wewekanire igona kiki tokonya gwatu atwara chisemina nonyine chichabalemavu umuntu kumurigirira kabisa kwaranga nale maleta na watu muchando maguru tayo lakini bamenyete mbari gosoka kuruchinga lakini bono mbari gosoka bagende bari geke bande iriye koro kinga nale malete ekere bintu byasiro sini byabalemavu ekere akolinwa ako batenga ake mugambi Steve gaki nona yatroje ninde malete umuchibu oyo ngyata ikondikera gera naroje ninkola taki ninde malete lakini yemachiko koro kinga no iboire kobo mu Kenya ikotware kibande ya Kenya koro kinga no le malete ikotware kibande ya koro kinga no male mabule igono kweni kare china bali batarabwata ibibande babwate narito kumanyanga garante to kuligire nore malete lakini inki kego support obale maru bori bwawo bakotware ekyorokererio igo section ni chinyinge na obale malende no bonde bori tubwato banene mbori ogotamanya kugera no nyesaye no otebanga abantu bane bagusiribwa asengenje yogotamanya umushibi wasenganeyo abantu mbara bange okonyora abange nanonya abana chintakana abantu mbara okonyora bagakira hasi chinyomba umuntu abwatekero keno muchando gete usaga twaro burere gete kwanyora nganigo bagutuku babera nyomba bakumuntu kayo cyo gusiri bugima bwaye abange nabange barwalite hasi chinyomba batari gosoka
usipata liko enda sichinya gitari na kikyo tugwata ntaba community health promoters banchere gweta kiromochi na kulika jirekodinga ningoyora nyarebe omuntu narwalite abandi mbali banyorira abana balemalete babwata balema bono gasogete ngankiko sina kolerete nyasaye mbwato omwana asogete como etisiko kusekomurikia asakorokana igo no gotebina barabunga konyoro omwana olemalete tari kwanja kwao ikini getongu kya nyasaye na nyasaye akoreki akoire gokera abana nakoranga n'obusoku atigete omwana nyomba kusabande monginarwalete motigete nyomba banyoko mama berenga ni mulindete tete komo na gitari akiki binte byonsi no kubwaterana akigo konyora na bona se wodito ito kwatana kurwa bagambi community promoters community policing bui kana nyumba 10 nakabwa abutwa tebaniri nabarula nete kerenga abana mbari bakwanda banya kubaracha chipara bamanyunga nkiba kubarachira eskuru bagocha ekosi bagocha bara babate talent chomopira service po nakitobo para tutika tusugumane twensiamo tuchiramo ekogera magendero tario montomo muchando tario montomo ibintu byonse none kero musi babwate gento lisaga no gocham mwabwaterana muchando kuswa yes nto bwate none chichamani chichire binyoro chitenerte usinanga kiyobo kon amba maita abantu nekina batogo patina na barabu torenga abantu bararo nakibagusuka nakitoko bwaterana n'aba Kristo kwa pastor chikanisa cyagera toko tanga magendero gara inchibika no mupasa oyo wabere kanise myaka ebere mbalenga bwa onjoire kyara no mupasa unakonya wonchora nime cyane yekenyoro bune ekoguswa iho kiro muntu nabwate responsibility akwente gukora asekenyoro nagusuguma amagendero gukimoto Mashimo wa kero toko chokora engana bunabono ya gender based violence ane mono tokurigereria abana gotacherwanse abana banyaruka etokenga mbabwata bible go semba bwati twabere tokora cases mune chiga kurwase binyoro au timaitinga kurwasense moyao inkyo bwatora kwanre umwa mugusi igoro yengane yega oika turarusia mabero turarusia ubunyumba ubuango bukaseni konyora omuntu otachere omwana nse atarachigosoa abande barigirie omwibori bamoire ebesa bamotebirie kogosa obosoku ngocha bore bwikenyoro bwatebesa yire omwana nyagitari muntu okirai igo ebintu ebinoko bwaterana oyo manyene omwibori oyo tacheronse egere ne community ne kenyoro kwanyoro goso omuntu bwatiru eriru esel namachika Kenya wekotwara obusaiti kwanyora ababande omwana origata keri kwerwa so munyagitari immediately apimwe aranga nasaliwa bako bangaini baiko bagotenga ya bono tiga tubokere mambi kuzinyagitari kwanyora chinse chiri omwana ari gupimu chakolegi chairire iko nakike byombe buna bono nonyintara chambili none chinyagitari nchibwate abantu bagosomia abantu asamangana buna yega yogo tacherunse bantu bamanye obumayene bwabo na hindi kaiba kubwati ko chekyagera ebina bunebyo nchitageti besa omwadi bagati gakanire free ayegento okora nokuru obusaiti na kotebi n'abantu bande mbalekera omwana oya tatachirinse no batanga ina sokora ento bugayani akunya kukunyuri oboiringa manyito oyo igomwata chirense no yo mwabonyalebe usokunko babole oyo likire nko utwale miremo bono bago discourage kogenda mutwe
igo nogoteba neki na egento tokobwaterana na baria bagwekora obogayania ase omonto atacherense baire ng'ora bategwa nayangi nabo okonyora gwakorire omwana okoreirwe ebitage buna ebio gose noo naye omonyene nabo okonyora gwakoreirwe ebitage buna ebio ekiagera bagoteba ng'a ogwakanwa no naende togwakanirwa ase ense eye igo ase okogayana ase naro okobeka boundaries ng'amo ebinambire ebinambire bitakeire okogayana naende mbire bitakeire kogenda motwe ekiagera buna bono onye omonto oreipire omonto noolo ogoteba ng'a yaya oyo gokomosoera emeremo ngobutwere tiga tokwana egenka igo tari bionsi bitagete egenka ng'a moumerane oyomo babere batato buna ebibiria egoteba agi na amagoso ngobatekana naki magoso aya ng'ani Mheshimiwa kera tugukora ngagete kwa rituko ria Jumatatu na boibo kiombe kibiga biraje gukora kubatarana ilikwenda na amaigerio ochase bosogosanga anabatakaba tonto chigete nichigete ana mugabana ito Simbarati nichigete muchumbo ito Zairi jana nichigete Tarachambiri Vision nichigete Safco nakwanire na ababuraka bande barache gwa advice ababuraka na abatakanwa nakwanire bari babwate experience bache kuba advice ekogera togochaka wa advice omuburaka guso mutakanwa talent ti ori oro muburaka guso mutakanwa umanyite uraberire ase gabo nero ra advice abamu abo buya igo mbaro bagocha ko ba advice digete muntu ko bara bakonegera agriculture twagambira na land registrar achatomo muntu rende bamubori igoro ye chiretse cyabo cyokonyora title deed nagambira na social services bachiko ba advice na kibako register amangana yebyombe naki maswali andi barabori babori ororo nagambire na oyotenereta amangana youth foundations neraiche ase abatakano gusabataka bali babwate young generation na kibaranyole misaada yikurwa ase serikali igo nebyombe binda bange nakwa na MCA bali baranyare gocha ekogera ebintu ebiga nokobwaterana tororenga ngotigera tore mutu ikiagera tarasi mo mondo chibesa obosemi bwoka obwa muhimu nandire nengo chika abantu bonse baibeno uri obwate kendaranyare gosemia na bwariganiru urwasobo semia no nyiko konyo yomo nabo tokobwaterana na inu na bono getembe TV na bachikire na inu nintabachika nimete eneregasi no mogokora yoko ranga ngiya korekanire kenyoro abantu bande bamanye kurwaro Mbia bono sana ni siri yokubaterana na barai bande nereri kero mukona uchasa barai oteyo barai bande barai ama tebinte biga na nabate mapema monto moto kubwa tokonyara gukora ebweka wika tubwatirane buna bagambi na gotebuna no nari assembly omwemsie tenete chisemi naro tenete obunyagitari kiro muntu nabwate pati agokora igo gwika mwese mubwatirane umanyigo tigera yekogera okora none chimonyo nchira chi kubwatira naso kore mengoro na kosomba maraba wekana intwe tubwatirane nibinte bigambita gitomo pangilio yenda nyasaye nabwate chinguru chugo tongense atonge kirigenta seri tukerimo lakini akabagana matuko mpaka atano narimo bakasaba akabege ikono gotenga kirigento ngibwato mochoko wokolekana ntokonyara kokole ibintu aseri tukerimo unabande baganitinga bikolekane aseri tukerimo nogote ibintu tigo burai nokubwaterana totigere step ase step torole kare pipirinere gotogai
terolenga umwana nyasaye nyasaye omunyene nabachingu chokora ibintu yese tukerimo lakini agatorokereri bintu tukubikora litukerimo yarabanyora abande ngo bosubina kwabo mugambi gate gitaro legenci egocha litukerimo eyo etanyarekane naende nabali mubwate kende gyonse muranyare go tubwaterane torolenga togusukibeno nyari gusukibeno onde bwensi ubate none kerengeri don gyo koboria chikura ibeno no aliganiri inchuna kelio teto nyiko kora kurbona abantu bakomanye tunyiko genderera oyo ndete ko ori yo tegete bore yakogera maite kirwe kengeri ge family abande bakuganya myaka 5 yari nari bagoeta ni gisukari itigabanye guca bono igabanye gokonya sibakorake sibakonya inche buno umugambi umuntu boko ningarigane tionde kwensi obate kerengereri kindi kyonsi tosange egere tobwaterane ikegera ubugambi oboiga teribwe family ubugambi obo nabantu bakorwa igo nakiria utamanyiti oria abakuboli omanyiwo kibara sancho nandi nabachikira abantu baspi nonde bwensi igure ringane riri omutakano n'omutaka Jumatatu tumirane saa 2 ali ibeno emission abantu tonyore ogusemania mbona sana mheshimiwa hapo tunachokora onye kwa kore process yao noko akirambi yamono Getembe TV directors management nande mbiyamona sokole meralinga kinyinge yunomete abande tokonyorekera mwato jonjuge irabali lakini nyasaye nainu tigabazeseni atse kubwate na koranga ngereki abananchi bagotegerera na gotarara gukora research na kitoko konya na buno mugusi na kitoko konya na bunege saku asoko genderera mutwe mbiyamona sana eno kumochere ekauta mukoro isubane aboda no ari myo murobire atankwani rio mheshimiwa Steve Harika kegima nigo korera sinkia kegima se wode eya ibeno Teresa Kimutaka te follow Instagram Malaysia pata politiza machiria nga nigagende tekogoti na Kenya omushibe akotabakorwa Mumias East dalika no mbane onchiri akotabakorwa Nyamachi kwa Pachoke Bobas Mubas enjoying the program so much mbiyamona sana Christopher Atandi akotasalimia mugambi uyo akopoa sana na kazi yake ni nzuri na ataendelea hivyo kuwa na roho ya utu mbiyamona sana na nakirangorigereria Eric Magare wote kurochinse muchanya misaro bobansi abo negati amali banyare kuri ka ujumbe yabo awachumuri nzeka assist de kana na sechinga kechiga na turachukora abo mheshimiwa Steve Harika kurose wali ebe mbiyanyare banchache nakiro twa bere tukorigereria naki aba takano nonye nababuraga aba tintakana na boigo bari batabatirio ase community yomugusi bakoba bagotegero na boigo naki emechando yabo eranyara koba kiboso soro igo mancho margeria bekirabo no kuchokora murobirira betwania Getembe ebiri tuko oria rero nekira ngo kwerenere mbiyamona sana kyagira kwa bendere koba omubena wika chinga kichinde yenda utwara kuborigeria oria Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege